Jadi kabar nih? gimana Ji hari ini kabarnya Ji? Kurang baik setelah libur 3 hari balik-balik ke Kerja? sini. Aktivitas? Agak melehoy. Kenapa tuh? Terlalu cuaca sama kecapean. Cuacanya ekstrim juga kan. Kemarin 3 hari di Bandung, Berarti kemarin, pagi sampai malam hujan terus. berarti kemarin balik ke Bandung nih? Iya. Emang asli lu Bandung? Enggak, Apa istri? ada itu Acara di Bandung 3 hari, dan ketiga hari-harinya itu hujan. Perjalanan pulang, perjalanan Bandung Naik mobil hujan. apa naik motor? Naik mobil, nyetir sendiri. Oh lu nyetir sendiri? Iyalah, Kok lu bisa? bisa, Ih. tapi yang metik doang. Ya nggak apa-apa, gua aja belum bisa nyetir mobil. Iya. Mudah-mudahan sih bisa lah. Ya amin, mudah-mudahan. Tapi udah minum obat belum? Udah, obat ini di tas, obat semua ini, vitamin, obat, stok dari istri dibekelin, Saking sayangnya ya. saking sayangnya. Ya jadi cuacanya emang lagi apa? Lagi hujan terus Lagi ya. nggak asik, Iya, katanya lagi. di pusatnya lagi seneng hujan-hujanan. Aduh. Iya. Jadi cepet. Paling cepet pertama mungkin masuk angin Ji. Masuk angin sama batuk pilek. Batuk pilek. Ini kalau kata orang Sukabumi, Rambo nama penyakitnya. Rambu udah Iya. kayak film aja Rambu. Iya, Rambo, rada muriang, batuk ongko. Oh iya, iya. Singkatan. Iya. Parkir di mana lo? Ini, aku parkiran dulu udah ya. Jadi ya Ya, teman-teman sukses ya buat channelnya ya. Oke, makasih ya Ji. Ya. Sampai ketemu besok Ji. Ya. Yo.